petar, firecrackers. Eski li bon sonn petar? Petar ki ete? Eski Indou ena kik koneksion avek petar? Eski dan lindouism, dan nou Sanatan Dharma, petar ena kik plas? Eski petar nou kiltir sa? Mo pou dir ou non. Zame li pa nou kiltir. Petar, kot li sorti? Ki so zistwar? An bref, mo dir ou. Plizoumwin 200 bann ane avan, bann Sinwa dan Lasinn, pou zot, kapav zot gran dimoun, li kapav zot pret, zot bann om relizie inn dir, sonn petar, aranz petar, fabrik petar, sonn petar pou fer mofinn sove, pou fer move zer sove, pou fer bann diab sove, pou avans tou bann negativite. Alor, lerla, sa kiltir la inn vini pou bann Sinwa. Sinon, nou, nou pa bann desandan Sinwa, nou. Nou bann desandan Indien, sirtou Indou, inn sorti Lenn, inn vinn Moris. Donk, li bien, bien kler, sonn petar, li pa nou kiltir indou, li pa nou tradision. E zordi, pou mwa personelman, mo bien, bien sagrin kan mo trouv Indou pe sonn petar. Lezot sonn petar, li oke, sa li pa dir mwa nanye. Me si Indou pe sonn petar, personelman, mo leker plore. Parski sa pa nou kiltir, enn. Deziem, nou pe dir air pollution, water pollution, sound pollution. Get sa tapaz la. E pa zis sa, sa lafime ki leve la, enn lafime anpwazone. Si enn dimoun pe fim enn sigaret, imazinn enn ti kou kouma li pe andomaz so poumon, so lestoma, so poumon. Imazinn enn ti kou kan otan petar inn sone e ou pe respir sa loder la, sa lafime la. On dire enn dimoun inn fim 1000 sigaret. E si ena enn dizenn dimoun la, toule 10 dimoun inn fim plizoumwin 1000 sigaret kan respir sa loder lafime anpwazone. Konbien li pe fer ou ditor? E aktielman, avek sa nouvo varian Delta, zot tou pe dir sa Delta, li atak poumon. Lamem kouma li atak poumon, dimoun la tonbe enn sel kout, li ale mem li. Imazinn enn ti kou, aster, ou pe respir sa loder lafime petar. Me ki pou arive? Hein? Li pa pou atak ou poumon? Eski ou pa pe kontribie pou kontigne fer dega dan sa lemond la? E sirtou nou pei, nou zoli ti pei paradi, nou Moris. Nou pe anpwazonn nou ti pei, zoli pei paradi, kot lemond bave, bann touris vinn Moris, zot bave, letan zot get sa zoli pei la. Les nou respir enn ler pir. Les tou dimoun viv bien. Ou kone kouma li danze, ou pe sonn petar, ou vwazin, so lasante pa bon. Par exanp, li ena enn problem respiratwar. Ena konbien dimoun ena problem asma? Limem, li pa pe kapav bien respire, limem, li bizin mars avek laponp, ou pe sonn petar. Sa dimoun la pe respir sa, limem, li pe mars avek laponp pou pran enn bon respirasion. So, e li ena enn problem sistem respiratwar. Ou pe sonn petar. Enn plezir sa pou fer tapaz e pou anpwazonn, pou polie ler. E lor la, li pa konsern nou indou. Vreman, li bien tris, hein? Bien tris. Pou bann lezot, li zoli. Pou bann Sinwa, bravo, li bon. Sa ou kiltir, ou swiv ou kiltir, li bien bon. Si ena ankor bann lezot kominote, lezot personn ki swiv so relizion, li pe sonn petar, bien bon, ou sonn ou petar. Mo pena nanye pou dir lor la. Mo pa pou repros ou, mo pa pou kont ou. Sa ou kontan, ou pe fer li. Me si mwa mo indou, mo bann Hindou, nou bann followers Sanatan Dharma, Vedic Dharma, lindouism, si ou pe sonn petar, ou pe donn enn move lexanp pou ou zanfan, ou tizanfan. Nou, nou la, nou la pou montre nou zoli kiltir, nou sanskar, nou bizin inkilke sa sanskar la dan nou bann zanfan. Me si ou pe montre li sonn petar, ki ou pe montre? Ki ou pe montre li? Ou pe montre li enn kiltir sinwaz? Sa pa ou kiltir, sa. Donk, silvouple, mo bann Indou, silvouple, pa sonn petar. Pa sonn petar. Ek dir ou vwazin, ou vwazinn, tou Hindou, tou Indou, dir zot, pa fer sa erer la. Li enn erer, li grav. Fode pa fer sa.